adik dan japui. Jauh itu adik surang hati tapau. Awanan hitam barara di hari Sanjo, membawa opasan di kampung ada bencana. Jo guru patui membalah jantung jo hati, barito datang disuntiang urang adia dan salamoko desa doka handa adi dan tau den tuju anyolah mati dia alun den kau coy tu ka adi surah hati tapau. Masih bersama Eka Putri, perintah dong musik. Awanan hitam barara di hari Sanjo, membawa opasan di kampung ada bencana. Jo guru patui membalah jantung jo hati, barito datang disuntiang urang adia dan salamoko desa doka anda adia dan tau dituju anyolah mati dia alun den kau coy tu ka adia surang hati tapau coy tu ka adia surang hati tapau coy tu ka adia surang hati tapau. Bagaimana?